mia bèla Niça, regina de li flors. Li joviei taulissa, ieu canterai totjorn. Canterai li montanhas, lu chutans de Intratz! Intratz, madama, intratz. Bòna, doctor, siáu aquí per... Dona Dies de Mai! Siáu ieu, lo grand mètge Falabrac! E vau endevinar la vòstra malautia. Levatz lo vòstre vestit. Ma siáu pas aquí per ieu, siáu venguda per lo mieu òme. Ah, e dont es mossur lo vòstre espós? Aquí, dins lo corredor. Berto, ven aquí! Berto! Berto! Voilà! E lèva lo tieu vestit! Non, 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 es pas la pena, pòdi endevinar au travèrs dei vestits, siáu ieu. Lo grand mètge Falabrac. Assetatz-vi. Anam veire aquò. Alora. Lo còr. Lo pièch. La tension. Lo fetge. De qué siáu a pensar? L'esquina. L'uèlh. Son un pauc roges. La lenga es un pauc blua. Non, tot va ben. Es just un pauc chocaton, ma ren d'autre. Ah, normal, la sieu malautia es dintre de la sieu tèsta. Ma vòu dire? Lo mieu òme parla. Ah, parla? Es aquò la sieu malautia? Ben, d'efiech, en aqueste cas, non si ve. Ah, i, ma parla de nuech. Perque es mai facil de nuech, bessai. Es totjorn a charrar, aquela. Pas possible de dire un mot. Ta, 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 ta. A totjorn rason, totjorn a me cercar garrolha. Basta! E que ditz lo vòstre òme de nuech? Ne'n sabi ren. Finda ieu, ma o ditz pas. Parla m'un accent bimbarro, coma aquò ròsa. Pi l'autra nuech repetia sensa s'arrestar: Vive! Pi quauqua ren denant de far: Ah! Coma se cascasse dins un tròc o un gorg. Siáu pas un especialista en psicologia, ma conoissi un remèdi que ressana tot. Ah. Lo siròp de blea. Dos culhiers a cada past, de matin, de l'après-dinar e dau sera, mentre d'una setmana. E si vien tornamai la setmana que ven. Gràcia, doctor. Li anem. Ah, gràcia, doctor. Esperatz. Fa 20. Ma 20 qué? Ben, 20 niçards. Ma avètz retrovat? Trabalhi pas gratis. 20 niçards. Tant pagar coma pagar. Aspiratz un pauc. Dont son aqueu dissarte? Ah, son aquí. Tenètz lo vòstre vin dissarte. Aspiratz? Gràcia tot plen. A si reveire. E vi regala lo siròp. Intratz! Bòna. Ah, ja fa ja una setmana? Aí. Alora, coma va? Totjorn parier e meme pèjor. Aüra lo mieu òme canta. E pura l'ai pilhat lo vòstre siròp, doctor. Gràcia tot plen, espendi lo mieu temps ai comunas. Aí, un ver cagablèa. E de mai, pareis que canti de nuech. Ieu, cantar, 'mé la mieu bèla votz. La tieu bèla votz, mi ditz lo tieu pantai, eh? Mi rompes li aurelhas. Cantes de cants de guèrra. Coma lo podètz saupre, vist que capisses pas cen que di? L'ària, l'ària. Pam, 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 pam. E cresi qu'ai audit lo mot sordat e sanque. Soi desolat, capissi pas cen que pòu èstre aquesta misteriosa malautia, ma ai paur que lo vòstre òme s'es pas virat la tèsta. Venètz tornamai la setmana que ven, vau demandar d'ajuda. Car. Alora, alora. Alora, alora. Ah. Alora. 10 e 20. Non, non, non. I a augut una aumentacion. Aüra es 25. Trufador! Intratz! Ah! Mossur lo curat, gràcia d'èstre vengut. De còps que li a, la sciéncia e la medecina an da besonh d'ajuda. Cen que si passa? Ai un problèma, una practica que pareis aver una bimbaroa malautia, una malautia psicologica. Ieu siáu un òme de sciéncia, ma cresi que mi podètz ajudar. Après tot, siás un especialista dei ànimas e siás acostumat de faire parlar la gentalha. Vòli ben provar, ma cen qu'es lo problèma? Gràcia tot plen. Lo problèma es simple. Quora aquel òme duerme, parla, e la soa frema arriba pas de capir cen que di. Ah. Espèri que non es la votz dau diau! Aquò l'anatz saupre lèu, perque l'òme e la soa frema van arribar. Voilà totai doi! Vi presenti Mossur lo curat, nos va ajudar per trobar una solucion au vòstre problèma. Mancava plus qu'aquò! Mon fiu. Aí, papà. Siáu aquí per lo vòstre ben, per vi sauvar. Mas mi sauvar de cen que? Fa pas ren d'autre que de durmir. Aí, mas sembla ben que quauqu'un pròva d'intrar dins la vòstra tèsta. Es ver que li es de plaça dins la sieu tèsta, eh? Oh, taise-ti, frema! Me podètz laissar soleta, mossur? Aí, e lo vi podètz gardar, eh? Finda ieu? Aí, aí, avèm da besonh de quietesa. Alora, mon fiu, anem provar de capir cen que t'arriba. Ja quant fa de temps que non siás anat a la messa? Mi remembri pus. Ai pas lo temps, ai tròp de travalh. Ah, tròp de travalh! Cen qu'es lo tieu mestier? Bessai qu'es un cremafoara. Un cremafoara? Mas cen qu'es aquò? Un cremafoara es una malautia psicologica, quora quauqu'un a tròp de travalh. Cen qu'es lo tieu mestier? Siáu emplegat da la municipalitat per passar la ramassa per carriera. Emplegat de la municipalitat per passar la ramassa en carriera? Alora non es un cremafoara, es pas possible. Bon, di-mi, as ja fach un viatge fòra de la Contea? Mas non, perqué, li es quauquaren fòra la Contea? Eh, pareisse que darrier li montanhas e de l'autre costat de la mar, li son d'autres país. Mas finda ieu li siáu jamai anat, eh. Ah, si, si, siáu anat al viatge de nòças, en Cimier, 20 ans fa. Uòh, queu de viatge! Bon, di-mi, qu'as fach coma pecat? Coma pecat? Ren, cresi. Eh? Siás segur? Meme en pensada? Avètz jamai de marridi pensadas? De nuèch, qu'aquò ti fa dire, ti fa parlar? Non, fau jamai de pantai, o alora, de matin, mi remembri pus. Siás segur? Penses jamai a la tua frema? Si, de còps. E? E de còps que li a, ai puslèu enveja de la... Ah, ah, ah! Aquò es una marrida pensada. Dau bon? Oh! Basta. Bon, cada sera, doi Paire Nòstre e tres Niça la Bèla. En cantant? Non! A genolhs! Madama e doctor, ben podètz tornar. Alora, avètz trovat quauquaren? Sabètz cen que si passa dins la sieu tèsta? Non. Non? Es un mistèri. Bessai una divina pròva que lo bon Dieu ne'n manda. Mas qu'ai fach per meritar aquò? Ren, ren dau tot, siás solament una anima pura e simpla, e que lo divin vòs que sigues un messatgier. Mas un messatgier de cu? O bessai qu'es un messatgier dau diau, e qu'aquesto mistèri va tocar la Contea tota. Bessai. Gràcia tot plen, mossur lo curat. Li podètz anar. E si veirà tornamai la setmana que ven. E encuei es a gratis. Urosament, avètz ren fach. E una pichina pièça dins lo tronc de la glèia. Alora, Tarabacula, cen qu'es lo problèma emb aqueu baudo? Pensi qu'es un problèma de coble. L'òme pareisse aver una fura de la sieu frema. Es normal, eh, après 20 ans de maridatge, eh. E de nuèch, l'òme pantaia la sieu frema, mé de marridi pensadas. E aquò li fa dire n'empòrte cen que. E es tot? Espèri qu'es un simple problèma de coble. Dau sinon, si pòu que sigue un problèma divin. Que volètz dire? Si pòu qu'esto simplet sigue un messatgier. Mas Un messatge de cu? De Dieu o dau diau? Eh, non sabi encara. Ma siás segur que non es una malautia, una novèla malautia esconoissuda que vendriá de l'estrangier? Una epidemia, e que qu'un d'aquestu jorns toquerà la contea tota. Ne'n sabi ren. Gràcia tot plen, mossur lo curat. Sabi a cu demandar d'ajuda. Ah, Madama Rata, gràcia d'èstre vengut. Vos ai demandada perque... Ai, lo sabi, sabi tot, totjorn. Dont es lo vòstre baude 'mé lo sieu mistèri? Va arribar sus lo còup emé la sieu frema. Ah, bòna totai doi. Vequí Madama Rata, qu'es una mena de garissoa. Mi sembla puslèu una masca, eh? Ma non, madama, auguètz fidança. Siáu aquí per lo vòstre òme. Vòli dire, per lo ressanar. Avètz ren da crénher. Laissatz-mi solet 'mé eu. Ai, laissa-me. Fòra. Alora, coquinàs, as de marrit pantai e tot aquò ti fa virar la tèsta? Aquò mi plas, cuenta-mi. Ma mi remembri de ren. Pareisse solament que de nuech dieu de cauas estrangi. Bessai qu'es la votz de Dieu que ti castiga. A me castigar perqué? Se basta un pauc mesquin que passa la ramassa au Babazouk. Au Babazouk, la carriera dau Gesù, coneisses? Si, ma... Interna Melhora, aquò ti di quauquaren? Interna Melhora? Ma es pas de niçard, aquò! Non, es pas de niçard. E tot aquò vòu dire qu'es pus ben dintre que fòra. Es un luec de tentacion, e malur que cède a la tentacion. Capissi pas, capissi pus ren, n'ai una fura, ai ren fach, siáu pas fòl! Ma carma-ti, non es la tua fauta, tu siás una innocenta victima. Ma una victima de cen que? Victima dau destin. Tè, aquò mi fa pensar que porrii liéger li tui regas de la man. Bessai que li verai lo tiu avenir. Dona-mi la tua man. Dona-mi la tua man, ma dona-mi la tua man! Aí, vei quauquaren. Benlèu la tua vida va cambiar. E tu vas cambiar de país finda. Per anar, ma es pas possible, per anar aquí. E tot aquò si debanerà en mes de junh. Aquela pi, basta, m'en vau mieux, e tu, vai au diau! Volontiers! Que si debana, tot va ben? Non, t'ai una fura de tot aquò, vòli anar au mieu! Si, capissi, ma denant de tot, cau trobar una solucion, cau saupre cen que si debana en aqueste moment emé vautre. Siáu pas malaut! Madama! Ah! Que fa aquí aquela creatura de malur? Mossur lo curat, la situacion es pron seriosa, cau tot esprovar. Tròp tardi, tròp tardi, tròp tardi. Arribi dau Babazouk. Li gents son devengudi fòli. Toi deliran e dion de cauas incomprensibli. E lo pèjor, lo pèjor, es que toi si capisson tra eli. Son endemoniadi! Ma es pas possible, es una malediccion! Qu'avèm fach per meritar aquò? Es ela, la rabata malur! Ma non auguètz paura, curat! Avètz la proteccion de vòstre Dieu, non? Basta totai doi! Ai una idèa. Vist que Mossur parla quora es adurmit, Lo porriavam endurmir. E coma aquò audir aquesti misteriosi paraulas. Lo sabi faire. Ah, m'estona pas. Siás d'acòrdi? Ben segur, e laissatz-lo dormir. Siás d'acòrdi? D'acòrdi. Assetavi. Vau t'endormir. Duerme. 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 Non ! Non ! J'en veux pas ! Pas ça ! Arrêtez ! Avètz audit? Es la mema lenga qu'en vila. Es la votz, es la votz dau diau! E coma es la mema lenga que dins toi li sieu pantais. Va de retro, Satanàs! Es pas possible que sigue un virus, ne una malautia de naissença. Mas non, es lo destin qu'avètz chausit. Bon, aüra porriam conoísser lo pantais dau mieu òme, eh? Alora! Avii fam, quora un jove es arribat. M'a donat un paqueton e m'a dich: «Tenètz, un pan banhat!» E? E dintre li aviá una mena de pan blanc, flac, chèp, e au mitan un pauc de tomati, de salada e de carna roja cuecha! Non! Es la fin! Es la fin! Oh, oh. Veni de faire un d'aquelu pantais de l'autre monde. Èri aquí, quora piquèt a la pòrta una frema frisada, acompanhada dau sieu espós. E aquela mi contèt que aqueu d'aquí, quora èra a durmir, diía de cauas incomprensibli. Coma siáu pas un especialista en psicologia, demandèri consèu au curat. Pi venguèt una masca. Ma totai doi mi posquèron pas ajudar. Ah, si. Lo curat mi contèt que tot a un còup, en vila, li gents si metèron a parlar dins una autra lenga. E la masca, ela, diguèt qu'èra lo destin, lo destin qu'aviavam chausit. Pi aquela maudicha frema endurmèt lo baudo que finda eu si metèt a parlar dins una autra lenga. Un còup revilhat, contèt d'aver pantalhat d'un pan banhat caud emé de carn roja dedintre. N'impòrta cen que. Parlar una autra lenga, e perqué pas cambiar de país tant que li siam? Malur, regarjatz coma siáu en sudor. Anam, èra basta qu'un marrit de pantai que sarà vito denembrat. Au trabalh! Intratz! Bòna, doctor! Ah! Lo lume. A delembrat lo lume, lo tecnician. Hein ? C'est bon, ouais. Enfin, bah, normalament, avec lo lume, bien, c'est merci. Aquí. Alora, aquesta pèça es una creacion de l'amic Franck Baldet. Donc, Franck a lo ròtle de Berto que juega, donc, lo paure baudo qu'a d'estranh pantais que si met a parlar mentre lo sieu sòn. Pèire Fanti dins lo ròtle de Tarabacula, lo curat. Joël Boeri dins la masca. E Nicole Ducousseau dins lo ròtle de la frema de Berto. E Cyril Joanin. Gràcia a tots. Gràcia. Merci. Gràcia e plaça a l'autra pèça.